วันแรกที่สุดเราพูดถึงเรื่อง introduction ของอริยสัจวันต่อมาเราก็ได้พูดถึงตัวเรื่องอริยสัจวันนี้เป็นวันสุดท้ายเราก็จะพูดสรุปเรื่องอริยสัจหรือ conclusion ของเรื่องอริยสัจ On the first day, we spoke of an introduction to the noble truths, the Ariya Sacca. Then on the following days, we discussed the Ariya Sacca themselves. And today, being the last day, we will summarize or conclude the Ariya Sacca. เราจะสรุปใจความสำคัญว่าสัจจะหรือหนทางtruth หรือ way นี่ต้องเป็นไปเพื่อกำจัดข้าศึกถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อกำจัดข้าศึกหรือกำจัดไม่ได้ก็เราไม่เรียกว่าอริยสัจหรือว่าอริยมรรคThe Ariya Sacca or the Ariya Magga, whether the noble truths or the noble path, these must exist and lead to the destruction of enemies. If they don't lead to, if they don't exist for the purpose of getting rid of enemies, then we can't call them Ariya. We can't really call them the noble truths or the noble path. ถ้ามันกำจัดข้าศึกหรือว่าแก้ปัญหานานาชนิดของชีวิตนี้ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันจะเป็นสัจจะแต่มันไม่เป็นอริยะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนนาฬิกาข้อมือที่มันไม่ตรงหรือมันโกหกเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเราก็ไม่เอามาแขวนก็เกะกะเสียเวลาเปล่าๆแล้ว If it doesn't save us from our enemies, from all the various problems of life, then it's useless, it's worthless. Even if something is a truth, if it doesn't help us to overcome all the problems of life, then it really has no meaning. It's just like a watch which doesn't keep the right time. To keep wearing a watch that never shows the right time would be a silly and worthless thing to do. It would just be hanging there for no purpose. And so the same with any truth that doesn't help us to solve our problems. อริยสัจจะต้องเป็นไปเพื่อกำจัดข้าศึกอริยะต้องเป็นไปเพื่อกำจัดข้าศึก ที่เราก็ได้พูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทกันมาคราวหนึ่งแล้วโดยสมบูรณ์แล้วเราก็ได้พูดเรื่องอริยสัจทั้งสี่นี่อีก
อริยสัจสี่นี่ก็เรียกว่าโดยย่อปฏิจจสมุปบาทโดยสมบูรณ์โดยรายละเอียดโดยสมบูรณ์เป็นอริยสัจใหญ่ที่อริยสัจที่เล็กนี่พูดเพียงสี่ข้อสี่ความหมายในเมื่ออริยสัจปฏิจจสมุปบาทพูดตั้ง12-13ความหมายแล้วทบกัน2ครั้งก็ตั้ง24ความหมายอย่างนี้ แต่ก็ยังมีอริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยคำพูดเพียง2คำเท่านั้นว่าทุกข์กับความดับทุกข์ตถาคตพูดแต่2อย่างนี้ไม่พูดอย่างอื่น If it doesn't overcome enemies, then we can't call it Ariya. For it to be really Ariya or noble, it must lead to the overcoming of all enemies. Earlier, last month, we spoke of Paticca Samuppada, dependent origination. And then this month, we have discussed the Four Noble Truths, the Ariya Sacca. It's essentially the same matter. This month we've spoke of the Four Noble Truths in the condensed version. The Paticca Samuppada is the big Noble Truths, the complete and detailed version of the Four Noble Truths. It's the same thing, but in the standard outline of the Four Noble Truths, we have four meanings, four basic meanings, whereas in Paticca Samuppada there's 12 as to the arising of dukkha and 12 as to the quenching of dukkha, so it's 24. So it's much more detailed. However, it's the same thing. Just one is the big one and the other's the small one, the small version. However, the Buddha also gave the Four Noble Truths in the form where there was only two matters, two meanings, two issues, dukkha and the quenching of dukkha and the quenching of dukkha. So we can even talk of the Four Noble Truths in terms of just these two things. พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าที่แล้วมาแต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีรู้จะรวมทั้งต่อไปด้วยนะฉันพูด establish ตั้งขึ้นพูดเนี่ยแต่เรื่องทุกข์กับความดับแห่งทุกข์เท่านั้นนะ2คำเท่านั้นที่เราจะเห็นได้ทันทีว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันเป็นเรื่องพิสดารที่ยาวที่สุดเรื่องอริยสัจ4ก็เป็นเรื่องขนาดกลางแล้วคำตรัสสรุปท้ายว่าพูดแต่ทุกข์กับดับทุกข์นี่เป็นอริยสัจที่สั้นที่สุดเลย The Buddha said that in the past as well as at the present, and this probably includes in the future as well, I speak of only dukkha and the quenching of dukkha. These were the Buddha's words himself. In the form of Paticca Samuppada, this is the most detailed, the most exquisite, the most complete version of the Ariya Sacca. Then there is the standard of the Four Noble Truths, which is medium size. And then in this one, we have the most condensed and concise version of the Ariya Sacca. In the past, as well as now,
I set forth, I teach only dukkha and the quenching of dukkha. เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ดีเรื่องอริยสัจทั้งสี่ก็ดีก็หาพบความหมายคำว่าทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นให้เหลือแต่ใจความคือแก่นของเรื่องเพียงเท่านั้น And so in studying the Ariya Sacca, in practicing these truths, the important thing is to find the meaning, to discover for yourselves the meaning of dukkha and the quenching of dukkha. This is the essence. Just these two things is the essence of the Noble Truths. เดี๋ยวนี้เราศึกษาอริยสัจในส่วนที่แวดล้อมหรือประกอบมันเป็นเปลือกมันมากเกินไปจึงไม่ค่อยจะรู้เรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนาบางทีเราต้องเสียเวลาเรียนภาษาบาลีเป็นอันมากด้วยชาวต่างประเทศก็จะเสียเวลาศึกษาเรื่องประเทศอินเดียประวัติศาสตร์ประเทศอินเดียประวัติศาสตร์ปรัชญาณมากมาย ของประเทศอินเดียในหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยจะเสียเนื้อที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มากแล้วยังจะต้องไปเรียนพุทธประวัตินะซึ่งเป็นเรื่องประกอบอีกเหมือนกันอีกมากมายหลายแชปเตอร์ของหนังสือสิ้นไปในเรื่องที่ไม่ใช่หัวใจของพระพุทธศาสนาท่านใครสนใจจะเพียงว่าทุกข์กระดับทุกข์แล้วก็ศึกษาชนิดโดยตรงจากตัวทุกข์ตัวความดับทุกข์คือจากจิตใจของเราเองถ้าศึกษาอย่างนี้จะเป็นการศึกษาปฏิจจสมุปบาทที่ถูกต้องวิอริยสัจที่ถูกต้องและความทุกข์กับความดับทุกข์ที่ถูกต้อง Nowadays we tend to study the Ariya Sacca with a lot of supplementary materials mixed in. There's a lot of extras, a lot of kind of environmental cultural materials that we mix in with the Four Noble Truths. And this makes our study of them very slow, awkward, sometimes confused and unsuccessful. For example, often we spend many years studying the Pali language, getting lost in all the intricacies and details of this language. Or many of the foreign scholars, they spend a lot of time studying Indian history or Indian philosophy, the various schools or whatever of that. So you see in a lot of the books on Buddhism that quite a bit of space is given to discussions of Indian history, Indian culture, even Indian geography, as well as Indian philosophy. All of these are supplementary materials which are really not essential for the study of the Ariya Sacca. And then we even go and spend a lot of time studying the story of the Buddha's life, the personal details of this one particular human being. And this itself is merely a supplementary thing. It's not really the essence of the matter. The details of the Buddha's life isn't essential for our study. It's important that we get to the real meanings of the Ariya Sacca, dukkha and the quenching of dukkha, that we get to this essential matter within our own experience. And we should be careful about spending a lot of time on these supplementary matters which really don't help us in dealing with what is essential and important.
แม้เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็ยังคิดว่าจะเสียเวลายอมเสียเวลาเป็นอันมากศึกษาพุทธศาสนาอย่างอินเดียพุทธศาสนาอย่างประเทศไทยพุทธศาสนาอย่างศรีลังกาอย่างจีนอย่างทิเบตอย่างมากมายแล้วก็ยังจะเป็นอย่างเถรวาทอย่างมหายานอย่างเซนอย่างวัชรยานอย่างอะไรต่างๆอีกมากมายไม่ชัดไม่จี้ลงไปที่ตรงจุดว่าทุกข์กับความดับทุกข์แล้วก็ศึกษาจากจิตใจที่มีความทุกข์จิตใจที่มีความทุกข์น่ะคือจุดตั้งต้นของการศึกษาพุทธศาสนานั่นคือตัวธรรมะตัวทุกข์กับดับทุกข์เป็นตัวธรรมะให้สมกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมะศึกษาที่นั่น And probably there are quite a few of you who are interested in studying about Buddhism in Burma, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in India, China, Japan, and so forth. There are quite a few who would like to know all about Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Zen Buddhism, Vajrayana Buddhism, and so on. Quite a few people are willing to spend a lot of time studying these various superficial aspects, instead of which is not a very clear or direct study of the noble truths. Instead, we need to just aim right for the noble truths and dive in, plunge right in to the Ariya Sacca. These other things can be left aside, they can wait. The thing is to get right to the heart of the Dhamma, to the heart of Buddhism, dukkha, and the quenching of dukkha. In this way, if we go right into the Ariya Sacca, then we come much more quickly and easily to an understanding of Dhamma. And through that we have Dhamma, we see the Dhamma. And this is, in this way, we see everything that is important in Buddhism. The Buddha himself said that those who see the Dhamma see me. Those who see me see the Dhamma. If anyone wants to know about the Buddha, the way to meet the Buddha is to see the Dhamma. And this means to dive right into, to immerse oneself in the Ariya Sacca. ขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้ลืมคำตรัสที่เคยบอกให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าเรื่องความทุกข์ก็ดีเหตุให้เกิดความทุกข์ก็ดีดับสนิทแห่งความทุกข์ก็ดีทางถึงความดับสนิทแห่งความทุกข์ก็ดี ฉันพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่ามีอยู่ในร่างกายที่ยาวเพียงประมาณวาหนึ่งเท่านั้น only one for ทำลองเนี่ยในนี้ที่ยังมีชีวิตเป็นอยู่พบอริยสัจทั้งสี่ในร่างกายที่ยาวเพียงวาเดียวก็อย่าลืมคำข้อนี้ Please remember the words of the Buddha which we like to repeat quite frequently. He said that whether dukkha or the cause of dukkha or the quenching of dukkha or the path leading to the quenching of dukkha, I say that all of these can be found only in this fathom-long body which is still living. The Buddha is saying the only place to discover the Four Noble Truths is in this living body, which is roughly
a fathom long, 5-6 feet or so long. นี่ขอระบุ เลยระบุที่ไปยังระบบอานาปานสติภาวนานั่นแหละเป็นวิธีศึกษาอริยสัจทั้งสี่ในร่างกายที่ยาวเพียงประมาณวาหนึ่งเท่านั้นคอยสนใจระบบอานาปานสติให้ถูกต้องให้ดีที่สุดแล้วมันจะเป็นวิธีศึกษาอริยสัจทั้งสี่ในร่างกายที่ยาววาหนึ่งเท่านั้น And let us mention specifically the system of mindfulness with breathing as an excellent way to discover the Four Noble Truths within this living body. Because in anapanasati, we are only concerned with what's happening within this living body, and all of the Noble Truths can be understood thoroughly through anapanasati. So we encourage you to pay close attention and be interested in the practice of mindfulness with breathing. ในวันข้างหน้าสักโอกาสหนึ่งเราจะพูดเรื่องอานาปานสติกันให้ชัดเจนให้ละเอียดให้ครบถ้วนเหมือนที่เราพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทและเรื่องอริยสัจ On a future occasion, we are going to discuss the anapanasati in the same detail which we have discussed dependent origination and the Noble Truths. ทีนี้ก็มามองดู ในแง่ที่ว่าอริยสัจเป็นที่รวมหมดแห่งคำสอนที่จำเป็นต้องขอใช้คำว่าที่จำเป็นเพราะว่าที่ไม่จำเป็นมันมีมากเอาที่จำเป็นรีบด่วนกันแล้วก็คือเรื่องอริยสัจ แล้วก็สัตว์ไว้ในลักษณะที่ว่ามันเป็นเรื่องที่รวมมาทั้งหมดดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าความรู้ทั้งหมดที่ได้ตรัสรู้เท่ากับใบไม้หมดทั้งป่าเลยที่เอามาสอนให้ท่านทั้งหลายนี่เท่ากับใบไม้กับมือเดียวที่ท่านเรียกว่าใบไม้กับมือเดียวนั่นคือเรื่องอริยสัจนั่นเองไม่ต้องสอนกันทั้งหมดนั่นนี่โน่นนี่มันมากมายเรียนเรื่องอริยสัจประมาณเท่ากับใบไม้กับมือเดียวเมื่อเทียบกับใบไม้หมดทั้งป่าเพราะนั้นมันไม่ควรจะเหลือวิสัยหรือมันไม่ควรจะล้มเหลวมันควรจะได้กันอย่างถูกต้องและรัดกุมด้วยกันทุกคนเป็นที่รวมของคำสอนทั้งหมด The Noble Truths are the collection of all the necessary teachings. We have to emphasize the word necessary because there are quite a few teachings which are unnecessary. But in the Ariya Sacca we find all the necessary teachings gathered together. They all fit into the Four Noble Truths. This is very important. The Buddha himself once said that I have awakened to many things. My knowledge is very vast and broad. He compared it to all the leaves in a forest was what the knowledge of a Buddha was like. But then he picked up a handful of leaves and said, but what I teach is only one fistful of leaves. That fistful of leaves is the Four Noble Truths. Of all the knowledge of a Buddha, that which is necessary to teach for the benefit of other beings is just
the noble truths. การที่เราพูดว่ายังไม่ต้องศึกษาหรือไม่จำเป็นต้องศึกษาพุทธประวัติ เราข้ามเสียเราก็ไปศึกษาตัวทุกข์กับตัวดับทุกข์โดยตรงจากจิตใจอย่างนี้ ฟังดูแล้วมันคล้ายกับไม่ให้ความสำคัญแก่พระพุทธเจ้าแต่ถ้าเรานึกถึงข้อที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรมแล้วก็ขออยู่ว่ามันอยู่ที่ตัวธรรม มันไม่ได้อยู่ที่ตัวประวัติของพระพุทธเจ้า When we say that we should skip over the story of the Buddha's life and go straight to the study of the noble truths, that we should uncover and realize the Four Noble Truths within ourselves. This may sound like we don't give much importance to the Buddha, but one should remember what the Buddha himself said, which was, one who sees the Dhamma sees me. Whoever sees me sees the Dhamma. This shows that the essence, the real way to see the Buddha is in awakening to the Dhamma. One doesn't really know the Buddha from reading about his life, in the story of his life. The real Buddha is found within the penetration of Dhamma. ถ้าท่านจะศึกษาพุทธประวัติกันบ้างก็คอยจ้องเฉพาะที่จะเป็นเรื่องความทุกข์กับความดับทุกข์ที่มีอยู่ในพระพุทธประวัตินั้นก็มีประโยชน์บ้างเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้หนังสือพุทธประวัตินี่มันกว้างขวางไปพุทธประวัติบางเล่มมันพูดอย่างพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลคนหนึ่งในประวัติศาสตร์มันคล้ายกับศึกษาประวัติศาสตร์ไปเสียบุคคลในประวัติศาสตร์คนหนึ่งนี่ก็มีเรื่องมายาวเหมือนกันในพุทธประวัติบางชนิดมันก็เป็นเรื่องเลเจนดารี่มากไปนี่มันก็ไม่ไหว ถ้าหนังสือพุทธประวัติมาอ่านก็เลือกเอาแต่ที่มันมีเรื่องราวของทุกข์และความดับทุกข์ปรากฏอยู่ในพุทธประวัตินั้นก็มีประโยชน์ Now, if one would like to read a bit about the Buddha's life, at least do so with an emphasis on dukkha and the quenching of dukkha. If we study the Buddha's life, we should be looking for knowledge about dukkha and the quenching of dukkha. But most of the books about the Buddha's life are quite extensive. And so some of them, they just treat the Buddha as a historical figure in ancient India. And so reading those versions of the Buddha's life is pretty much just like reading Indian history. Or others' versions are full of legends and mythological type things. And so there are many of the books on the Buddha's life aren't so useful in terms of Dhamma. And so if we should be very careful to emphasize, to stick to what is important and essential, dukkha and the quenching of dukkha. ทีนี้ก็มาดูเรื่องอริยสัจ เรื่องอริยสัจนี่ มันเป็นเรื่องจำเป็นนะสำหรับทุกคนที่มีความทุกข์ถ้าใครมีความทุกข์คนนั้นก็จำเป็นเรื่องอริยสัจที่จะต้องรู้จะต้องเรียนจะต้องศึกษาที่มีบางคนเข้าใจผิดเป็นนักศึกษาด้วยเป็นนักศึกษาเป็นนักปราชญ์ก็มีเขาเข้าใจไปว่าเรื่องอริยสัจนี่มันสำหรับคนที่จะไปบวชเป็นพระอรหันต์เท่านู้นอย่างนู้นเท่านั้น
ไม่ใช่เรื่องสำหรับคนที่จะอยู่ในโลกนี้จะอยู่ในโลกนี้ หลักเรื่องอริยสัจเรื่องมรรคมีองค์8นี่เอามาใช้ไม่ได้กับคนที่อยู่ในโลกนี้เป็นบิสเนสแมนเนี่ยเขาจะไม่มีความเจริญเนี่ยมันเข้าใจผิดอย่างยิ่งขอให้ถือเป็นหลักเด็ดขาดเอาไว้ว่าที่ใดมีความทุกข์ที่นั่นต้องมีศึกษาอริยสัจผู้ใดมีความทุกข์ผู้นั้นต้องศึกษาอริยสัจ Further, we ought to understand that the noble truths are for anyone, any human being that is suffering dukkha. Any human being that is going through dukkha needs the noble truths, must study the Ariya Sacca. There are some scholars and some philosophers both in Thailand and around the world who have the mistaken idea that the Ariya Sacca are for the ones who already are awakened, the so-called enlightened beings. That it's not for ordinary people. It's just for those who want to leave home and live like a monk or a nun, and for those who are already awakened. This is quite a sad misunderstanding, because anyone, or what these people think is that if ordinary people, if businessmen and the such are concerned with the Four Noble Truths, they won't develop, they won't progress in their business or whatever. And this is foolishness. If one is aware of dukkha in one's life, for any human being where there is dukkha, it is necessary to study and practice the noble truths. Otherwise that life will be stuck in dukkha and it won't go anywhere. ถ้าชาวนารู้เรื่องอริยสัจเขาจะมีความทุกข์น้อยกว่าที่เขามีอยู่เวลานี้ถ้ากรรมกรเขารู้เรื่องอริยสัจเขาก็จะมีความทุกข์น้อยลงไปกว่าที่เขากำลังมีอยู่เดี๋ยวนี้แม้เขาจะเป็นบิสเนสแมนเป็นมีธุรกิจอันใหญ่โตกว้างขวางซึ่งเขามีความทุกข์มากเป็นเศรษฐีก็ได้ถ้าเขารู้เรื่องอริยสัจก็จะมีความทุกข์น้อยลงไปอีกเขาจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าฆ่าตัวตายฆ่าตัวเองตายสุดท้ายไม่ต้องมี If the farmers, even the poorest farmers, know and understand the noble truths, then they'll have much less dukkha than they have now. If the laborers understand the noble truths, they'll have quite a bit less dukkha than they have now. Even the businessmen who have all kinds of projects and activities going are quite busy and have quite a bit of dukkha. If they understand the noble truths, then there will be much less dukkha in their lives. And then there won't be any need for them to commit suicide, as so often happens. แล้วเขาก็จะลด craving แล้วเขาก็จะมี aspiration ที่ดีที่สูงไปตามลำดับนี่ก็มีประโยชน์มากแล้วก็ลดความทุกข์ได้มากไม่ว่าใครคนใด Then they can lessen craving and then increase right aspiration. And then in doing so their life is much more successful and there is much less dukkha. This is very beneficial for any human being. ชีวิตไหนที่มีปัญหาก็ชีวิตนั้นต้องการความรู้เรื่องอริยสัจ
ปัญหาชีวิตนี่ก็รู้จักกันพอสมควรแล้วเป็น burden of life เป็นยุ่งยากไปหมดเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยstruggling ไม่มีการพักผ่อนให้ความรู้เรื่องอริยสัจจะทำให้เขามีการพักผ่อนแล้วก็มีกำลังสติปัญญามีอะไรที่จะต่อสู้กับปัญหาในชีวิตเนี่ย Any life that has problems, has any problem, needs the noble truths. The problems of life is something we need and explain to you. We all know what it is to have burdens in life, to have to go through many difficulties and hassles, to have all the struggle and trouble that makes up life. We understand that it's not difficult to see the lack of rest in a life that has problems. If one has these problems and sees the need to rest, then it's through the Four Noble Truths that one can find that rest, the rest from all the struggle, all the problems and hassles. So any life that has any problems, any trouble, is in need of the Noble Truths. อยากจะถามว่าเราจะวิ่งหนีเสือหรือสิงโตโดยที่ไม่ต้องกลัวจะได้ไหมถ้าเรากลัวเสร็จแล้วเราจะวิ่งหนีอย่างดีได้ไหมเราจะวิ่งหนีอย่างเร็วเท่านั้นแหละแล้วเราบางทีจะทำพลาดหนีไม่ได้หนีไม่เป็นถ้าเรามีความรู้เรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์โดยแจ่มแจ้งเรื่องเคล็ดวิ่งเรื่องอะไรต่างๆนี่ดีเราหยุดมันเสียเราอาจจะวิ่งหนีเสือหรือวิ่งหนีสิงโตได้อย่างดีอย่างมีศิลปะแล้วก็อย่างจะไม่มีความทุกข์ด้วย We'd like to ask you all, could you run away from a dangerous tiger without any fear? If you were confronted in the woods by a tiger, a lion, a bear, or some other large animal, could you run away without any fear? Most of us, if we run from fear, we don't run very carefully, and so we can make mistakes and errors, and we may not be able to escape properly. But if there's no craving, no dukkha, if the mind is clear and free, then one can run away in the most artful and skillful way. One will have the best chance of escape. Are you able to run away from a tiger without any fear? ในชีวิตนี้ มันเหมือนกับเต็มไปด้วยอันตรายจะเป็นเสือเป็นสิงโตเป็นสัตว์ร้ายเป็นอะไรต่างๆแม้ที่สุดแต่โรคภัยไข้เจ็บโรคภัยที่เขากลัวกันนักหนามันก็เรียกว่าอันตรายเราจะวิ่งหนีอันตรายหรือจะต่อสู้กับอันตรายโดยที่ไม่ต้องมีความกลัวได้หรือไม่ความกลัวนี่มาจากเครฟวิ่งไม่มีเครฟวิ่งแล้วจะไม่มีความกลัวเราก็กล้าหาญเราก็มีกำลังแล้วก็ต่อสู้กับอันตรายเหล่านั้นได้ดี The world is full of dangers, and so then we ask, can one deal with these dangers? Can one face these dangers of the world without any fear? They're not only the dangers like wild animals, tigers, lions, and bears,
But there are many dangers of travel and in the big cities. And then there are all the diseases and illnesses that people are so afraid of these days. These we can all call worldly dangers. Is one able to face these things, to deal with them, cope with them, without any fear? Fear comes from craving. If one understands the noble truths, then there's no craving and no fear. And then one can deal with even the worst disease or the biggest calamity, the most powerful danger, without any fear. โลกยิ่งเจริญทางวัตถุยิ่งเจริญด้วยวัตถุไม่เจริญด้วยธรรมะเนี่ยมันยิ่งเต็มไปด้วยอันตรายเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้เรากลัวเต็มไปด้วยสิ่งที่ทรมานจิตใจของเราเราจะอยู่ในโลกที่จะเจริญทางวัตถุนี่แล้วเราจะต้องมีความรู้เรื่องอริยสัจนี่ให้มันเพิ่มขึ้นอริยะแปลว่าไม่มีข้าศึกปราศจากข้าศึก The more the world develops materially and the less it develops in Dhamma, then the more the world is full of dangers. The more there's material development without Dhamma development, the more vast and numerous are the dangers in the world. So to live in a world that is increasingly full of dangers in very many different ways, one must have the Ariya Sacca as a way to cope with it all, to not get lost and chewed up by all the dangers. It's very important that one has these truths which are Ariya, which are enemyless, the truths that free us, that allow us to escape from all enemies. This is the only way to, and so we must try to bring into this world, this increasingly more dangerous world, we must try to bring in these noble truths for the benefit of humanity. ขอให้ท่านศึกษาอริยสัจด้วยความมุ่งหมายว่าจะอยู่ในโลกในอนาคตที่เจริญในวัตถุนี่อย่างไม่มีปัญหาอย่างที่ไม่มีปัญหาเพราะว่าในโลกที่เจริญในวัตถุนี่อยู่ยากอยู่ลำบากอยู่ยากยิ่งทุกทียิ่งเจริญทางวัตถุเท่านั้นยิ่งอยู่ยากอยู่ลำบากยิ่งขึ้นทุกทีมันขอศึกษาอริยสัจเตรียมตัวท่านพร้อมที่จะอยู่ในโลกที่ยุ่งยากลำบากยิ่งขึ้นทุกที So for all of us who must live in this world that keeps developing materially, we need the noble truths to live without any problems. As the world continues to develop in material ways, it becomes more and more difficult to cope with. It's a more difficult world to live in. But with the noble truths, we can live in such a world without any problems. So please study and practice the noble truths so that you can cope with this more difficult world, so that you can live in it without any troubles. อย่างที่ได้พูดให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วว่าหลักอริยสัจนี่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์มันได้เป็นฟิโลโซฟีไม่เป็นลอจิกไม่เป็นอะไรทั้งนองนั้นมันเป็นวิทยาศาสตร์แต่ว่าคนไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยสังเกตไม่ค่อยเข้าใจแต่เนื้อแท้มันเป็นวิทยาศาสตร์ในโลกอนาคตที่จะเจริญในวิทยาศาสตร์นี่ไปทางวัตถุนั่นมันก็ไปสู่ปัญหามากขึ้นเพราะวัตถุมันหล่อเลี้ยงเครวิ่งนี่ถ้าว่าเรามีวิทยาศาสตร์ทางจิตใจทางสปิริตชวลนี่
ให้มากขึ้นมันก็จะเหมาะสำหรับที่จะอยู่ในโลกที่เจริญโดยวิทยาศาสตร์ทางฝ่ายวัตถุ Like you to recall that earlier we pointed out that the principle of the Noble Truths is a scientific principle. It's not philosophical and it's not merely logic. Many people continue to overlook this point. They try to treat the Noble Truths as philosophy, as some product of human thought. They don't understand that it's scientific, and so they miss out on its benefits. As material science continues to develop, improve, and invent more and more fantastic material things, all these material products of technology and material science serve to support and increase our craving. They lure us and trick us more and more into craving. So it's necessary to have a spiritual science as well, to use spiritual science to understand what's happening and use that spiritual science to solve the problems and not get caught up in all that craving. The only remedy for all the material science, or the antidote for the material science, is spiritual science. ท่านทั้งหลายก็คงจะได้เคยฟังหรือว่าเคยอ่านข้อความของไอน์สไตน์ที่เขาเขียนไว้ว่าศาสนาที่จะเหลืออยู่ในโลกในอนาคตนี้มันต้องเป็นศาสนาที่สามารถเผชิญกับความต้องการของวิทยาศาสตร์สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของโลกตามวิถีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็มีความคิดอย่างนี้อยู่ You may have heard already or read the words of Albert Einstein that in the future the religion that will remain in this world will be the religion that can cope with the needs and the means of modern science. The only religion that will be appropriate in the modern world will be the one that can cope with the means, the needs, the systems, the methods of modern science. ขอให้พยายามศึกษาอริยสัจในแง่ของวิทยาศาสตร์ไว้อย่างเพียงพอด้วยและท่านก็จะเป็นผู้มีชัยชนะอยู่ในโลกที่แสนจะยุ่งยากลำบากได้เป็นแน่ไม่เสียทีที่มาศึกษา So please study, please investigate the Noble Truths in a scientific way. Study them sufficiently, and then you'll be able to survive and even thrive in a world of manifold complexity and confusion brought on by our out of control material development. อยากจะยืนยันว่าเขาจะเป็นคนยากจนเป็นคนขอทานเขาก็จะต้องควรจะมีความรู้เรื่องอริยสัจและความทุกข์จะน้อยลงเขาเป็นคนเจ็บไข้มีโรคภัยไข้เจ็บมากเขาจะต้องรู้อริยสัจแล้วก็จะมีความทุกข์น้อยลงหรือเขาจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้ถ้าเขาจะต้องตายเขาก็ต้องตายอย่างดีที่สุด
มันจะมีประโยชน์แม้แก่คนขอทานหรือคนเจ็บไข้ที่หมอบอกว่าไม่รอดแล้วมันจะต้องตายแล้วมันก็ยังจะต้องอาศัยเรื่องนี้เรื่องลดความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนในขันธ์ทั้งห้าเสียลดเครวิ่งในสิ่งทุกสิ่งเสีย ก็จะเป็นประโยชน์แม้แก่คนขอทานและคนเจ็บไข้ The beggar with no money and very difficult living conditions must rely upon the noble truths to deal with that situation of theirs, to live without problems and suffering. Or the person who is ill, one who has caught a dangerous disease, must rely upon the noble truths so that their condition, their situation, won't be full of dukkha. And even the person who is going to die, who has contracted some illness or disease and the doctor says there's no cure, for someone to cope with such a situation, they must depend upon the noble truths in order to live out their life, what little remains of it, without a lot of torment and pain. One must depend upon the truth that about lessening attachment to the body and mind, that if one lessens craving, if one eliminates craving, that then there is no suffering. So even beggars and sick people must study and depend upon the noble truths. ที่อีกทางหนึ่งตรงกันข้ามฝ่ายตรงกันข้ามเขาเป็น มหาเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมากเขาเป็นนักการเมืองเขามีอำนาจมากขอให้เขารู้อริยสัจทรัพย์สมบัติมากอำนาจมากนั่นจะไม่เป็นภาระหนักไม่เป็น burden of life ไม่เป็นภาระหนักไม่เป็นความทุกข์ที่ทรมานเขาแม้เขาจะเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นนักการเมืองที่มีอำนาจมาก Or on the other extreme, to take a millionaire, someone with loads of money and wealth, or a powerful politician, successful politician who has accumulated much power. Either of these cases, either of these cases must rely upon the Four Noble Truths if they are to avoid turning their wealth and money or their power into a burden. If they're to live without being burdened by their wealth and power, they must understand the Noble Truths and use them. ว่าต่อให้เขาเป็นเทวดาในเทวโลกตามที่ท่านทั้งหลายก็รู้เรื่องนี้เขาก็ยังต้องอาศัยความรู้เรื่องอริยสัจมิฉะนั้นเขาจะมีความทุกข์เป็นอันมากโดยเคยวิ่งด้วยอะไรต่างๆนี่ทั้งที่เขาอยู่ในเมืองสวรรค์ในโลกในเทวโลก Or even if they are devas, celestial beings up in heaven, which is something you know plenty about. Even if one is a deva up in heaven, if that situation of living in paradise is not going to be a burden and a hassle, then one must know the Noble Truths. These truths are so fundamental that they're necessary even for celestial beings in paradise. เป็นนั้นว่าสรุปความว่าแม้ว่าเขาจะเป็นชนกรรมาชีพหรือว่าเขาจะเป็นนายทุนเหมือนกันหมดเลยเขาจะต้องมีความรู้เรื่องอริยสัจจึงจะลดในความทุกข์ลดความทรมานใจลดปัญหาต่างๆได้
เขาจะไม่ต้องมีความทุกข์เพราะความยากจนไม่ต้องมีปัญหาเพราะความมั่งมีนี่ธรรมะนี้ เป็นประโยชน์ตามคำตรัสของพระพุทธเจ้านะเป็นประโยชน์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์กับเทวดามันตรงกันข้ามอยู่แต่ว่าเป็นประโยชน์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์มันอย่างที่เราจะพูดว่าเป็นประโยชน์ทั้งแก่ชนกรรมาชีพและแก่นายทุน So we can even say that with laborers and the wealthy capitalists, the Four Noble Truths are equally necessary. For the one to deal with their poverty and the harsh conditions of their life, or for the capitalists to deal with their wealth. If they are to avoid turning their poverty and wealth into problems and dukkha, the Noble Truths are necessary. Or we say that both for human beings and for celestial beings, the heavenly beings, the Noble Truths are equally necessary. It says in the scriptures how the Dhamma is for both the heavenly beings and the human beings. And so this is why we say that the Dhamma, the Noble Truths, are of great importance for both the workers and the owners, the laborers and the capitalists. มีคำพูดตามแบบหลักธรรมะในพุทธศาสนาหรืออินเดียทั่วๆไปสรุปใจความได้ว่ามนุษย์human beingนี่คือบุคคลที่ยังต้องเผชิญกับเหงื่อรู้จักเหงื่อถ้าเป็นเทวดา celestial being ไม่รู้จักเหงื่อไม่รู้จักความทุกข์ยากลำบากอันเกิดจากเหงื่อเช่นเดียวกับชนกรรมาชีพไม่ต้องรู้จักเหงื่อพวกนายทุนเขาก็ไม่ต้องรู้จักเหงื่อนี่พูดเป็นภาษาธรรมะ In India, they explain some of these words in the following way, that a human being is a being that knows all about sweat and perspiration. That means a human being is one who must work and work hard in order to survive. And in that work there is always sweat. One who lives by sweat is a human being. Whereas a celestial being is one who has no contact, no knowledge, no experience of sweat. They live in a comfortable, easy way, and so there's no perspiration. So this is how these words can be understood. The human being lives by sweat, and the celestial being lives without sweat. แล้วก็มีคำพูดที่น่าหัวเราะต่อไปอีกว่า ถ้าเทวดาเกิดมีเหงื่อรู้จักเหงื่อขึ้นมาเมื่อใดเขาก็จะตายทันทีจะหมดความเป็นเทวดาทันที And then to go along with that is something rather amusing, that as soon as an angel or a heavenly being comes into contact with sweat, then they have to die. As soon as a heavenly being sweats, they die immediately. ความรู้เรื่องอริยมรรคส่วนพาสเป็นความรู้ที่ดีที่สุดนะที่จะให้อยู่เหนือปัญหาเหล่านี้ จะช่วยหมดทั้งคนขอทานคนยากจนคนเจ็บไข้คนธรรมดาสามัญแล้วก็ทั้งเทวดาจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เรื่องอริยมรรคมีองค์8มันมีความหมายอย่างนี้มีความกว้างขวางอย่างนี้สำหรับเรื่องอริยสัจ The noble path, the noble eightfold path,
is the Ariya Magga, is the knowledge, the understanding that is most important and necessary for all these different beings, whether the beggars and the very poor, or those who are ill, as well as the laborers, and then ordinary people, all the way on to the devas, those who never sweat. For all of them, the noble truths are necessary, or the Eightfold Path is the way to deal with and solve all their problems and be free of dukkha. เป็นนั้นกล่าวได้ว่าเรื่องอริยสัจเป็นความรู้ที่จำเป็นสำหรับสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตและรู้จักความทุกข์จำเป็นทุกระดับไม่ยกเว้นระดับไหนตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงสุดนะนั้นไม่เสียทีที่เรามาเรียนเรื่องอริยสัจ So the Ariya Sacca are necessary for any being that experiences dukkha. From the lowest level to the highest, any being that knows, experiences dukkha needs the noble truths. This is why we keep emphasizing their importance. Any being, no matter what their condition, if there is dukkha, the only answer is the noble truth. ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่พึ่ง ผู้ที่จะมีที่พึ่งเป็นพระพุทธเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์เขาก็ต้องรู้อริยสัจพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ เขามีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเขาก็ต้องรู้อริยสัจเรื่องทุกข์เรื่องเหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางความดับทุกข์ความมีที่พึ่งจึงจะมีความเป็นที่พึ่งที่แท้จริงแล้วก็จะพึ่งได้จริงแล้วก็อยากจะพูดเลยไปถึงว่าใครจะมีกอดบนสวรรค์เป็นที่พึ่งก็ต้องรู้อริยสัจนะกอดจริงจะเป็นที่พึ่งให้ได้เช่นเดียวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งได้ก็ต่อเมื่อเขารู้อริยสัจหรือมีความรู้การปฏิบัติเรื่องอริยสัจ Next, we'd like to talk about refuge. Refuge is the place where we can go for security and safety. In Buddhism, it's traditional to speak about going to the Buddha, the Dhamma, and the Sangha for refuge. But the Buddha himself said that one can find no refuge in the Buddha, Dhamma, Sangha without the Noble Truth. It's through the Ariya Sacca that one is able to actually take the Buddha, the Dhamma, and Sangha as refuge. Or it's the same for those who would seek refuge in God. Without the Noble Truths, we can never find any true refuge with God. One needs the Noble Truths if God is to be our refuge, just as with the Buddha, Dhamma, Sangha. ที่มันน่าหัวอีกเรื่องหนึ่ง ที่ว่าพระพุทธเจ้านะ ตรัสบอกให้ทุกคนพึ่งตัวเองในที่นี้หมายถึงพึ่งธรรมะคือตัวเองทำให้มีธรรมะหรือรู้อริยสัจนะครับอย่างนี้เราพึ่งตัวเองหรือพึ่งธรรมะพระพุทธเจ้าบอกให้พึ่งตัวเองแต่พวกสาวกนี่มันดื้อไม่พึ่งตัวเองจะไปพึ่งพระพุทธเจ้าไปพึ่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไม่รู้อริยสัจเลยเลวหมด Another funny thing is the Buddha said to rely on oneself, to take oneself as refuge. This means to take the Dhamma within oneself as refuge, to know the Noble Truths. This is what the Buddha said, but most of the followers, most of the so-called Buddhists, don't even listen to the Buddha. They're rather pig-headed and don't even pay attention. So when he said, instead of taking the
themselves as refuge. Most people want to take the Buddha as refuge. But the Buddha himself said, be your own refuge. Find refuge in the Dhamma, in the understanding and practice of the Noble Truths. คำว่าพึ่งตัวเองกับพึ่งธรรมะเนี่ยมันเป็นซินโนนิมแก่กันและกันพึ่งตัวเองต้องรู้ธรรมะคือรู้อริยสัจแล้วความรู้เรื่องอริยสัจปฏิบัติเสร็จมันทำให้พึ่งตัวเองได้นี่ว่าธรรมะคำนี้เคยพูดกันหลายครั้งหลายหนแล้วตามหลักธรรมะในพุทธศาสนาธรรมะก็มีค่าเท่ากับกอดพึ่งธรรมะก็คือพึ่งกอดต้องรู้อริยสัจจึงจะพึ่งธรรมะมันจะพึ่งกอดก็ต้องมีความรู้เรื่องอริยสัจ The words rely on oneself and rely on Dhamma are interchangeable. They have their synonyms having the same meaning. The only way because to rely on oneself is to rely on one's own understanding of the Noble Truths. We've said many times also that Dhamma has the same meaning as God. And so to rely on God, to depend on God, means once again to depend upon one's own understanding of the Ariya Sacca. So whatever it is we'd like to depend on, ultimately the only way to do it is by relying on oneself, by relying on the Dhamma of the Noble Truths. ปัญหานี้หรือพอยอันนี้ที่ต้องทำความเข้าใจธรรมะคือกอดคือธรรมะจะต้องทำความเข้าใจกันดีๆระหว่างศาสนาที่มีกอดกับไม่มีกอดเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันจะมีประโยชน์ที่สุดจะทำความเข้าใจระหว่างศาสนาในที่สุดจะมารวมจุดเดียวกันว่ามีความรู้เรื่องอริยสัจนี่ก็จะหมดปัญหาจะมีชีวิตใหม่ที่ว่าไม่มีปัญหาเนื้อกูดเนื้ออีวิลเรียกว่าหมดปัญหาก็ต้องเนื้อกูดเนื้ออีวิลเลย This point about Dhamma in God having the same value and meaning is something that we should use to clear up a lot of the misunderstanding amongst religions, especially between those religions that have a God and those that don't. If we can see this connection between Dhamma and God, then there won't be any more need for the argument, competition, and all the hassles and confusion going on between religions. If we can see this connection, then it's no difficulty for everyone to rely upon the Noble Truths, and then everyone can be free of dukkha, live life without suffering. การพูดว่าพึ่งตนเองหรือพึ่งธรรมะเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วการจะพูดว่าพึ่งผู้อื่นเช่นพึ่งกอดเป็นต้นเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่เป็นวิทยาศาสตร์นี่พึ่งตนเองกับพึ่งผู้อื่นอันไหนเป็นวิทยาศาสตร์กว่าในโลกวิทยาศาสตร์นี่จะต้องรู้จักที่พึ่งที่อาจจะเป็นที่พึ่งได้แท้จริงเรายืนยันเรื่องความรู้เรื่องอริยสัจนี่จะเป็นที่พึ่งและศพหลักวิทยาศาสตร์ is relying upon the Noble Truths scientific or not? Look at this and see. Is it scientific to depend upon the Noble Truths? And then
to depend on someone else, something external to us. Is this scientific or not? We live in a scientific era, in an age that's dominated by science, the scientific attitude. If we're to live in this, is it necessary to have a refuge which fits with science, that is appropriate to the scientific understanding of our times? Please look carefully and see what, if something is going to be a genuine refuge for us, must it be scientific or not? พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าความรู้อริยสัจยังไม่ได้ปฏิบัติเพียงแต่รู้เรียนไล่อริยสัจแต่ยังไม่ทันปฏิบัติเพียงแต่รู้อริยสัจในลักษณะอย่างนี้แล้วปัญหาแห่งชีวิตหรือความทุกข์เนี่ยจะหมดไปอย่างมากมายอย่างยิ่งจะเหลืออยู่นิดเดียวเปรียบเหมือนกับว่าขี้ฝุ่นติดลายเล็บหยิบมือหนึ่งเนี่ยไปเทียบกับภูเขาหิมาลัยหรือว่าทั้งโลกครึ่งโลกนั้นอันไหนมันมากกว่ากันนี่ก็ว่ารู้อริยสัจนั่นแหละปัญหาด้วยความทุกข์จะเหลือเท่าขี้ฝุ่นติดหลายนิ้วเมื่อเทียบกับภูเขาหิมาลัยหรือว่าเทียบกับในโลกทั้งโลกนี่ The Buddha said that for one who has realized the Noble Truths, one who has merely realized them, thoroughly understood them, although hasn't yet practiced them, just to know them is enough that for that person, dukkha will remain. There will be only a little bit of dukkha left. He compared it to a piece of dust on the tip of one's fingernail. That's how much dukkha is left compared to the Himalayan mountains, which is how much dukkha there was before. And so by knowing, even if haven't practiced it yet, but just by thoroughly knowing, realizing the Noble Truths, there's only a little itty bit of dukkha left. เดี๋ยวนี้เรา ทั้งรู้ด้วยและทั้งปฏิบัติด้วยความทุกข์แล้วไม่เหลือเลยไม่มีเหลือเลย And then with both understanding and practice, there's no dukkha left at all. คุณค่าของอริยสัจมีอย่างนี้แม้แต่เพียงรู้ก็ความทุกข์ก็หมดไปเกือบหมดปฏิบัติก็เลยหมดขอให้ท่านศึกษาชนิดที่มีความรู้จริงๆอย่าเพียงแต่ว่าฟังหรือ reasoning ไม่พอมันต้องขึ้นไปถึง realize เห็นว่าเป็นอย่างนี้จริงตัณหาเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์หมดตัณหาก็เป็นเหตุให้ไม่มีความทุกข์อริยมรรคมีองค์ 8 ช่วยให้หมดตัณหา So this is the tremendous value of the Noble Truths. If one understands them, knows them, then dukkha is almost gone. And then by knowing and practicing, then dukkha disappears completely. So it's important for us to study these Noble Truths until we realize them thoroughly. Not just to listen to talks, read books, and think about it, but to work on this very deeply in the mind until it is a direct experience, till we know directly for ourselves what dukkha is like,
And we see that craving is the cause of dukkha, and that by ending craving, dukkha quenches, and that the Noble Eightfold Path is the way to remove that craving and quench dukkha. ทีนี้ท่านก็เปรียบคุณค่าของอริยสัจ ไว้อีกว่า แม้เราจะต้องลำบากเจ็บปวดมากเท่าไรแต่ถ้าได้รู้อริยสัจแล้วเราก็จะทนจะยอมทนเปรียบไว้ว่าเหมือนว่าเขาจะตีเราทั้งวันเขาจะแทงด้วยของมีคมทั้งวันเราก็จะยอมถ้าเป็นเหตุใดได้รู้อริยสัจหรือว่าเราต้องเดินทางไกลไปลึกลับแต่ถ้าจะรู้อริยสัจได้แล้วเราก็ยอมเนี่ย ท่านเปรียบเทียบค่าของอริยสัจไว้ในลักษณะที่ว่าแม้จะต้องลงทุนมากถึงอย่างนี้เราก็ยอมถ้ามันจะเป็นเหตุให้รู้อริยสัจ In another place the Buddha compared the value of the noble truths in the following way. He said that someone who sincerely wanted to realize the noble truths would willingly would endure being beaten and stabbed with sharp instruments all day long for 100 years, if that would lead to a penetration of the noble truths. It's so valuable that one would withstand all that physical punishment if that would be the cause of realizing the noble truths, or that one would be willing to travel great distances, would go on the most distant and powerful and dangerous journey if it would be the cause of realizing the noble truths. The value of these truths are so great that one would be willing to put that much into it, would withstand any hardship or danger or difficulty, that if they were the cause of realizing these truths. เดี๋ยวนี้การรู้อริยสัจของเราไม่ต้องเจ็บปวดลำบากมากมายถึงขนาดนั้น เราพยายามลำบาก ปฏิบัติอานาปานสติให้ดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องเจ็บปวดมากถึงขนาดนั้นเราก็รู้อริยสัจได้จะมาจากอเมริกาจากยุโรปจากออสเตรเลียจากไหนก็ตามมันก็ไม่ได้ลำบากมากถึงขนาดนั้นเราพยายามฝึกอานาปานสติให้สำเร็จแล้วเราก็จะรู้อริยสัจนี่เป็นสิ่งที่ควรจะได้ควรจะทำให้ได้ไม่ควรจะมี For us nowadays it isn't necessary for us to go through all that much difficulty, all being beaten or going on tremendous journeys. It's enough for us to put up with the small difficulties and hassles of practicing mindfulness with breathing. Doing so isn't near as difficult as expressed in these comparisons of the Buddha. We just need to be willing to put forth the patience and the effort to practice anapanasati successfully, and that will lead to an understanding of the Four Noble Truths. ทีนี้ก็พูดต่อไปถึงเรื่องที่ว่ามีพระคุณ
มีความดีต่อเรา ผู้ที่จะมีพระคุณต่อเรามากที่สุดก็คือผู้ที่ทำให้เรารู้อริยสัจบิดามารดาเพื่อนฝูงมิตรสหายภรรยาสามีที่เรียกว่าจะดีต่อเราดีต่อเรามีประโยชน์แก่เรามีคุณแก่เรานั้นไม่เท่ากับบุคคลที่ทำให้เรารู้อริยสัจเรียกว่าผู้ที่ทำให้เรารู้อริยสัจนั้นคือผู้ที่มีความดีต่อเรามีบุญคุณต่อเราอย่างสูงสุด And so that one is those of you who come from America, Europe, Australia, or wherever, coming here hasn't been such a difficult journey. We haven't had to go through all that many hardships. So all one needs to do is carry on now with practicing anapanasati as we've begun. And that will lead to the understanding of the Four Noble Truths. Next, we'd like to talk about a debt, or the debt of gratitude. The person we are most indebted to in our life, those who we are most indebted to, are those who help us to understand the Noble Truths. We should, when we see that which is valuable in our lives, that which is of the highest value, then we naturally feel indebted to that person who has helped us to achieve this very valuable thing. And the most valuable thing we can find in life is the Four Noble Truths. Anyone who helps us to understand them is someone who we are indebted to. จะเรียกว่าอะไรก็สุดแท้ ผู้ที่มีความดีแก่เรามีประโยชน์แก่เรามีบุญคุณแก่เราหรือผู้ที่ช่วยเรา ที่สูงสุดก็อยู่ที่ผู้ที่ทำให้เรารู้อริยสัจนั่นขอให้สนใจผู้ที่จะช่วยทำให้เรารู้อริยสัจเพราะท่านตีราคาไว้มากกว่าบิดามารดากว่ามิตรสหายกว่าเพื่อนรักกว่าอะไรทั้งหมดเลย Whatever we might call them, the person who has done the most good for us, the one who has given us who has done us the most benefit, whoever has helped us the most, done what is most valuable for our lives, that would be the person who helps us to know the Noble Truths, who leads us to know the Noble Truths. This is given much more value than even our parents, our friends, our lovers, our spouses. The one who helps us to see the Noble Truths is the most valuable friend or acquaintance we can find. So we should be very interested in this person. มีในที่สุดได้ตรัสว่าถ้าบุคคลผู้ใดมีฉันตถาคตเป็นเพื่อนที่ดีเขามีตถาคตเป็นเพื่อนที่ดีแล้วเขาก็จะพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายพ้นจากปัญหาที่เกิดมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายทุกข์ทั้งหลายทุกข์ทั้งปวงเราพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเพราะมีพระพุทธเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีเพราะทำให้รู้อริยสัจ In one place
the Buddha says that whoever takes me as their friend, whoever has me as their friend, as their good and noble friend, the one who is ordinarily troubled and has problems with birth, age, illness, and death, that one will escape from, will be free from birth, age, illness, and death. Anyone who's having troubles with birth, age, illness, and death, by taking the Buddha as one's good friend, as one's Galayanamita, will be freed, will escape from those troubles and problems of birth, aging, illness, and death. And having the Buddha as one's friend means having the Four Noble Truths. ความจริงมีอยู่ว่า ตลอดเวลาที่เรายังไม่รู้อริยสัจไม่เห็นอริยสัจเราก็จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอยู่ตลอดไปคำนี้เป็นverb เป็น proverb ไทย proverb เห็นกงจักรเป็นดอกบัวอาจจะไม่มีใน proverb ของท่านทั้งหลายดอกบัวนั่นคือดอกบัวมาบานแล้วมันก็มีวงกลมมันก็มีกลีบๆ petal กลีบๆกงจักรนั่นคือไอ้ดิสก์ที่มีใกล้กับฟันเลื่อยรอบๆนี่ใช่ฆ่าคนทำให้เกิดอันตรายถ้าเรายังไม่รู้อริยสัจเราก็จะเห็นว่ากงจักรนี่เป็นดอกบัวที่สวยงามที่จะช่วยเราจะเห็นสิ่งที่เป็นอันตรายว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่เสมอไปไม่รู้อริยสัจอยู่เพียงใดจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอยู่เพียงนั้น For as long as we fail to understand the Noble Truth, then we will see that sawtooth discs, we will see sawtooth discs as lotuses. This is a Thai proverb, Hen Gong Jak Ben Dog Bua. A Gong Jak is a disc, like a discus, that has a very sharp edges, toothed edges like on a saw blade. This was an ancient weapon that could be thrown and it would spin and it could just cut things off very quickly. So as long as we don't understand, we don't realize the Four Noble Truths, we'll see this very dangerous spinning sawtooth disc as being a lotus, as being beautiful. If one doesn't see the Noble Truth, one takes dangerous and harmful things to be beautiful, and then one grabs onto them and suffers greatly by doing so. ขอพูดนอกเรื่องสักหน่อยคือว่าแถมเป็นพิเศษว่า กงจักรนี่ทีหนึ่งได้ค้นพบPaleolithic stone ทำด้วยหินเป็นวงกลมด้วยตรงนี้มีช่องสำหรับมือจับอย่างนี้ได้ที่นี่เป็นฟันการศึกษาทางประวัติศาสตร์ปีฮิสตอริกว่านี่มันเป็นอาวุธที่คนป่าสมัยนู้นใช้ที่เรียกว่ากงจักรแล้วมีมาเรื่อยๆจนทำด้วยโลหะจนทำด้วยอะไรจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวกงจักรคืออาวุธที่โบราณทันทีปีฮิสตอริกกี่พันปีไม่ทราบแต่ว่าเหลือที่จะบัญญัติเวลาที่มีอันหนึ่งเอาไปไหว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่อินเดียที่ภาคใต้ที่เมืองตรังนี่ Let us throw in a little bit of interesting information here. The archaeologists working in Drang province, which isn't that far from here, just a few hours by train, have found a large disc with very sharp edges and a handle that could be grasped. And so it seems that
sawtooth disc is an actual weapon that was used in ancient times, or maybe even prehistoric times. They don't know how old it is. But this proverb that we've mentioned actually comes from a very ancient weapon used a long time ago. เราจะเห็น ข้าศึกว่าไม่ใช่ข้าศึกอยู่ตลอดไปเมื่อได้เรามีความรู้เรื่องอริยสัจเราจะเห็นข้าศึกเป็นข้าศึกและเราจะทำให้หมดข้าศึกไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว As long as we don't know the noble truths, when we look at an enemy, we won't see them as an enemy. But through the noble truths, we'll know our enemies for being enemies, and then we can end the enemies. We can be finished with all enemies. ข้อนี้หมายความว่าเราจะชอบความทุกข์เราจะรักความทุกข์เราก็จะตั้งตัวอยู่ในความทุกข์นี่มันบ้าหรือดีหรือมันบ้าสักเท่าไหร่คนที่ไม่รู้อริยสัจนี่จะเป็นคนโง่สักเท่าไหร่ What this proverb means is that we tend to like dukkha. We fall in love with dukkha. We go crazy about dukkha. We firmly establish and stick ourselves in the midst of dukkha. How silly and lunatic is that to do so? This is the meaning of this proverb. เราจะกระทำอย่างที่เรียกว่า หาเหยื่อมาป้อนให้ตัณหาหาเหยื่อมาป้อนให้ตัณหาไม่ใช่หาอาหารมาให้ชีวิตแต่หาเหยื่อมาป้อนให้ตัณหาเหยื่อนี่ของหลอกลวงของให้เกิดความทุกข์อาหารนี่เป็นของถูกต้องเราจะมัวแต่หาเหยื่อมาป้อนให้ตัณหาไม่ได้หาอาหารที่ถูกต้องมาให้แก่ชีวิตยังเห็นกงจักรเป็นดอกบัว Which is to say, seeing the sawtooth disc as a lotus means that what we do in life is we take bait. We search for bait in order to satiate craving. We find bait in order to entice and feed craving. This is what we do rather than merely finding food in order to nourish and maintain life. We don't just do the duty of nourishing life with food. Instead, we look for bait in order to entice and then feed craving. อย่าเอาคำว่าเหยื่อกับคำว่าอาหารไปปนกันถ้าเราไม่รู้อริยสัจเราจะหาเหยื่ออยู่เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุดถ้าว่าเราไม่รู้อริยสัจเราจะหาอาหารมาให้แก่ชีวิตไม่หาเหยื่อให้แก่ตัณหาความจริงที่มันมีอยู่ในโลกนี้จริงๆมันมีอยู่อย่างนี้เรื่องอริยสัจก็จะเป็นประโยชน์แก่โลกเพื่อสันติสุขเพื่อpeacefulnessของโลกได้ So please don't confuse bait with food. Don't mix up this bait with actual nourishing, nutritious food. If we don't know the noble truths, we'll spend our whole life searching for bait, constantly looking for bait. But by knowing the Ariya Sacca, the Ariya Sacca, then we understand what is truly food, and we can use that food to nourish and sustain life. Please don't confuse these two, otherwise our life will be a mess. This is yet another example of how the Ariya Sacca can help us who live in the world, can help the entire world, because
by knowing the difference between food and bait, we could actually bring about peace in this troubled and violent world. There's no peace because nobody can see the difference between food and bait, and so there's all the various kinds of struggling and fighting. ดูดีๆ civilization ของพวกเราสมัยนี้นะมันกลายเป็นหาเหยื่อให้ตัณหาแท้ๆไม่ได้หาอาหารให้สันติภาพดูไอ้สิ่งที่มีอยู่มากมายเพิ่มขึ้นมากมายนี่เป็นของไม่จำเป็นอย่างนั้นโฆษณาหน้าหนังสือพิมพ์หรือไปในร้านขายของดูจะพบแต่สิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ต้องมีไม่มีก็ไม่ตายนี่มันเป็นเหยื่อของตัณหาทั้งนั้น civilization ปัจจุบันนี้มีแต่เพิ่มเหยื่อให้ตัณหาไม่มีสันติภาพแก่โลกเพราะความไม่รู้เรื่องอริยสัจและเห็นกงจักรเป็นดอกบัว In this modern civilization of ours, what we've got most of all is constantly searching for bait in order to entice craving and feed craving. Look at all the advertisements that they've got. Look at the things they advertise in the newspapers and the magazines. It's just a bunch of stuff that we really don't need. Most of the things they're selling in the stores is stuff we don't even need. If you open any magazine, it's full of advertisements for whiskey, cigarettes, fancy hotels, movies. Almost all of it is stuff we don't even need. If we didn't have any of this stuff, there's no danger of dying just because we didn't have these things. This is the kind of situation we've got. Constantly stirring up our craving, feeding the craving. Not merely wisely finding the food we need in order to live, but always going off on this other stuff which is not at all necessary. เมื่อเราให้เหยื่อแก่ตัณหาอย่างนี้ก็มีอุปาทานมีตัวตนแล้วก็มี selfishness เพิ่มขึ้นในโลกนี้แล้วเราก็มีแต่วิกฤตการณ์ใครเสร็จเลยไม่มีสันติภาพรู้อริยสัจเถิดแล้วก็จะหยุดความเลวร้ายอันนี้เสีย And as we go about continually stirring up craving and satisfying craving, feeding craving, then there arises upadana, attachment to things as I and mine. And then there's the ego is born, and selfishness. So this way of living with craving means living in a very selfish way, constantly stirring up selfishness. And with all this selfishness, we're constantly plunging the world into all kinds of crises. So we must live with these terribly frightening crises that are created by our own selfishness. This is the result of not understanding the noble truths. ในที่สุดสรุปความว่าธรรมะทั้งหลายมากมายเท่าไรก็มาสรุปอยู่ในอริยสัจเช่นเดียวกับใบไม้ทั้งป่ามาสรุปอยู่ที่ใบไม้กำมือเดียวเรียนให้รู้อริยสัจเถิดก็จะเท่ากับรู้พุทธศาสนาทั้งหมดหลักธรรมะทั้งหมดมารวมอยู่ที่อริยสัจนี่เรื่องก็จบรู้อริยสัจก็คือรู้ธรรมะทั้งหมดในพุทธศาสนาที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะช่วยดับทุกข์ได้จริงขอให้สนใจเถิดและท่านทั้งหลายก็สนใจอยู่แล้วก็ฟังด้วยดีแล้วก็สร้างเครื่องมือด้วยอานาปานสติให้สำเร็จก็จบเรื่องเกี่ยวกับอริยสัจในฐานะเป็น conclusion ขอยุติการบรรยาย
And so finally, we can say that all Dhamma, all of Dhamma in Buddhism is contained within the Ariya Sacca. That means to know the Ariya Sacca, the Noble Truth, is to know all of Buddhism. As the Buddha said, the Dhamma that we need to know that is important is like one single fistful of leaves. And that fistful is the Ariya Sacca. All the Dhamma of Buddhism is found within this one fistful of leaves. So we ought to study the Noble Truths and practice carefully according to them until understanding them thoroughly and having them firmly within our hearts. So we encourage you to listen carefully, to think about this carefully, and then to build yourself the tool of mindfulness with breathing. Make for yourself this very exquisite tool of anapanasati that will give you a very special way to know the Noble Truths. This is the end of our topic, because it all ends by knowing by knowing the Noble Truths. If one realizes the Noble Truths, that is the end of the work, and then all the problems, all dukkha, are quenched. So please do whatever you must do to realize the Noble Truths, the Ariya Sacca, and have a life that is free of all dukkha. So this is the end of our discussion of the Noble Truths. ความจริงที่ทำให้เราหมดค่าศึก These are the truths that are more beneficial and of more value than anything else in the world. This is all that Buddhism has to offer, this Dhamma of the Ariya Sacca, the truths that make us free of all enemies. พูดให้สั้นๆที่สุดความจริงที่ทำให้เราหมดค่าศึกพูดให้สั้นที่สุดให้น้อยคำที่สุด Or to try and translate this with the fewest words, the truths that free us from enemies, or we could say enemyless truths, the enemyless truths, or the truths of enemylessness. Getting rid of all enemies. ปิดประชุม So ปิดประชุม that's the end of today's meeting.